Günaydın Reşo. Vay günaydın Bilo kurban. Ula hayırdır? Uykun almamışsın galiba. Valla benim kadın bütün gece beni uyuz etti ha. Ula yenge yine ne yaptı? Neymiş? Son zamanlarda çok ünlüymüşüm. Ben de ona dedim ki, la ben hayatta olamam ha. O da bana dedi ki, ben duyduklarıma mı inanacağım yoksa sana mı inanacağım dedi. Ben de ona dedim ki, horlarsın horlamasın, horlarsın horlamasın. Valla sana horlamadığımı ispat edeceğim ha dedim. O da bana dedi ki, ispat edersen eğer senden özür dileyeceğim. Ula peki ne yaptı? Vallahi meraklanmış ya. La ne yapacağım? Bütün gece oturdum ve bekledim. Allah seni inandırsın 1 gram bile horlamadım ha. Bir de bana di ki her gece horlusun. Vay!